Fammi vedere cosa è successo ai truck. Andiamo giù, giù. Let me see. Tre. It's cracked in three different fucking parts, and the whole base is fucked up. Because of that motherfucker, bro. Look, he even cracked the fucking base, bro. Who did that? Look at this motherfucker. You broke the trucks? You broke the trucks? Over train in MCMS. And you broke the truck like that? Yeah, man. Dude. The fuck, bro? I don't deserve this shit. È un sogno qua dentro. Aia! Chiuso! L'ha chiuso! Cioè, devo capire che cazzo sbaglio, però. Dai, ti giuro! Drew House rappresenta. È la star di Skateboard TV. È veramente amico di Justin. The one with the kid with the race hair. Un mio amico Gibbs. Sanji. Eccolo qua, sei arrivato in ritardo, Brody. È fantastica! Che bomba! J'avais dessiné. Bellissimo! Sur le sable son doux visage qui me souriait. Puis il a plu sur cette plage. Fuck yeah. Dans cet orage, elle a disparu. Et j'ai crié, crié, Aline, pour qu'elle revienne. Et j'ai pleuré. Oh my God, bro. J'avais trop de peine. Puis il a plu sur cette plage. Rifai un ollie così. Cet orage, elle a disparu. That's cool, bro. It's not that cool, but... Je me suis assis auprès de son âme. Et la belle dame s'était enfuie. Je l'ai cherchée sans plus y croire et sans un espoir pour me guider. Et j'ai crié, crié, Aline, pour qu'elle revienne. Et j'ai pleuré, pleuré, oh, j'avais trop de peine. scary as fuck, bro. Like, actually scary, bro. I've never heard you're scared of something. Bro, it's because, like, you got 1 second to put your board down, and 1 second to get ready and pop. So I'm kind of debating if I could even frontside this shit. But, like, how far was I from the landing? Yep. Parliamo un po'. 100.000 euro. A caso. Io. Facciamo una line veloce. Beh, 5 più 5, sì, cazzo. Veramente. Brando, com'è?